tibrasa dofane bisingo haina hela simi singse phunugui klangka tibrasa hodani brirok oma haikino prani bazar amsaini murabari kamini khoroksa takho nanto debrama mungui bini bihik monisha debrama tai bini sajak tongo khoroksa eni debrama takle bikhe 2 years running solitongo busaino yakrei buni saibai khle eba buni busaibai khle kajak borjak busanganang busabeke hamjak lai chasmai tong lai nokni rang puisa tongmani atui khar thanglaikia Delhi Haryana o khari tlangnai slani mung hangke bisam gonso tongnai bisujit deborma mungi khorokta sla kajak bo tala hangka norok o jagao nugui tong khana mangphiliwo Monisha deborma abo Monisha je Prani Bazar amsini murabari kamini nantu debromani bihik abo hangke yakri thangka bushaingke buni gari salogui tongzamani buni gari salokte income khlai nijini gari khlanya hne rang bengni uthugui tumani a sujogono mairkha nantu debromani bihik Monisha debroma talangai 5 lakh taka talangai kharka busajagni mungoi porna hne rang puisa khadilaimani bo bengo bebongno bihing yago tonmaimu bihik talangai abo khari thangka man ani income hai problem man ani je poribar khajomani ani buribai je ani burai kaisi sintar khajomani bo kaisi yakar klang thangka mane bosano yak langka an bosam yak lang thangka tai bosa duta tong o bosa dui bosan ranya yakar klang tham yagono bo au bosai mangu bini mane ani chirai kabi tong dilina hong sapungno dur timbagai ngabono ang gotoborno mane koima sajago mane je nui tonai borong no ang goto mane sanu jotono yakmyo lomoi je nuk tonai bor kisa khajabra no nongkhai o je khathanai ni bosai nang nable min mungkhai nantu debor min buri mungkhai Monisha min para murabari murabari ke nang tharo ge affair khala khana affair khakyang bobo thanao buting nogor tai gete kaise khake taka do tham khakyang go jenin bihi khangke khari thangmani abo sabai khari thangka bo jagni borok bin bo khamaga sungko taka sungko sutam ko bisang gonjo sungko sutamurani salan tamo salam ko bihi de berma bo kai sikla na bo bahin kajak bini bo poriba khajang na salabo sabuding nang bosabudi kenang bahai ke ama hengi mang khana sagra de bo mo hotar budi keng thamo saismali ang tamung thang nang agir go kono musa phono saimiya jana rok maya da kono jana mayang saimiya bo geni bari khari thang pro ni nukungni mani rok tam rok talangkha ama her talamung tok tong rang chagri rang bo an nukung talangkha an srani mungti rang konmani poine nei 2 lakh taka srani mungti rang talangkha tei nukung rang puisa bo 3 lakh 5 lakh rang tlang an nong thangba ke bo total rang 5 lakh talangkha rang teri sa botlang bhai kobang mon tlang tai sago bini rang sang chen mani rok ama her toro ta kobang mon rang teri sa rok bo jaga thangka rang kun saiman ang saima mak tamu Delhi Haryana saima ka nge saima yago phono ang hatal nahme tongkha kabu je tin bor tonai rok ang je help khai joto nugui tongnai o mangpili no help khaini bagi nang koyo haya ni amo kojang to kono ge tabo je khar thamani boroi buiba khar thaman bagai mani ni thaniwo bani nukungo ni bosana tui dut chai chana bosan tui tam problem rok manjagi tangkhana abong kisa sadi dukrong no ango srani ani srani bagi ang bo ko saman to Delhi hobong sam kabjak dut bagi bo Delhi kabang tongo tabu khisa lumjak bumana mang sajik tongo bumang tongbo gam haike buma rong no khuskar khayos ni no sraile buma mang khuskar tongbo tabu ngena afro tam rok ni sai tongkhana ang sagani ama maya ko bote kapta nge dut mang sano mane bin mano khulkhapero bin mano nong tam ni sai berai tongo yo humi saona kun kaisa tam rok ni sai bani jon kan nong ni ang bon sagani am basan phai ko phai ke bani to khang mane khartong sai bon mane bani tong khabana dikhi saraiba bani to maya gono to bo tikliya papa ma khai khari thanga chungano nge bos kisi ko mang khagam pare agar bo kamang tong ta dut bang mang amai nge pachogani inte kun sanam mor soro tong nge lu kurong ma song je nungai tongai rong no te hel khaji omborng no mane ni boroi no khangke no contact khlaji contact khajano kis in contact number sala 762 8050 683